Monika Andrzejczak, dobry wieczór. Jutro zrobi się chłodniej. Na wschodzie Polski będzie słonecznie, a w pozostałych regionach trochę popada. Chmury z deszczem, które dzisiaj wędrowały z zachodu do centrum kraju, nie przesuną się dalej na wschód, bo ten front jest blokowany przez rosyjski wyż, który znów rozbudowuje się, więc sprawi, że wspomniany front cofnie się na zachód, a wyż sprowadzi chłodniejsze powietrze. Najbliższa noc jeszcze bez przymrozków. Deszcz popada w wielu miejscach od Pomorza Środkowego i Warmii przez centrum Wielkopolskę, po Śląsk i zachodnią Małopolskę. Mocniej popada w pierwszej części nocy, potem deszcz osłabnie. Uważajmy na mgły, zwłaszcza na zachodzie i południowym zachodzie. Nie pojawią się we wschodniej Polsce, bo tam nadal będzie dość mocno wiało. Przed południem na wschodzie kraju na ogół sporo słońca, ale wietrznie. Im dalej na zachód, tym więcej chmur, a słaby deszcz możliwy tylko miejscami na południowym zachodzie i na Pomorzu Gdańskim. Po południu wciąż najpogodniej na wschodzie kraju, na zachodzie i w centrum sporo chmur, chwilami jaśniejsze niebo, a pokropi sporadycznie na Pomorzu Środkowym i na Śląsku. Temperatura dość wyrównana, na ogół 14-16 stopni, nieco cieplej ma być na północnym zachodzie do 18, a chłodniej w rejonach podgórskich. Na wschodzie dalej ma mocniej wiać z porywami do 50 km na godzinę, wysoko w Karpatach do 65 km na godzinę. Ciśnienie będzie rosło, w Warszawie osiągnie 1015 hektopaskali. W piątek cała Polska będzie w zasięgu wyżu, a więc dużo słońca, a temperatura od 13 stopni na północnym wschodzie do 17 na nizinie szczecińskiej. Wietrznie na południowym wschodzie i w górach. W sobotę nadal słonecznie i od 12-13 stopni na wschodzie do 15-16 w zachodnich regionach. W niedzielę rano na północnym wschodzie może być mglisto, później słonecznie, tylko na Pomorzu Zachodnim więcej chmur. W poniedziałek rozpada się w północno-zachodniej Polsce, a we wtorek już niemal w całym kraju. Synoptycy mówią, że kolejne noce będą zimne, z temperaturą bliżej zera, a może nawet z przymrozkami. Do zobaczenia.